Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, sesuatu itu harus dibiasakan. Karena kalau sudah dibiasakan, maka dia akan terbiasa. Dan kalau sesuatu itu sudah terbiasa, maka dia itu sudah biasa ketika ditanya. Dan kalau sudah biasa, maka orang ini akan akhirnya dia berkata, biasalah yang begitu mah. Nah itu. Ibu sok tahajud, ya orang yang dia biasa, orang yang dibiasakan, dia itu akan terbiasa sholat tahajud. Dan dia ketika ditanya, begitu lihat orang tahajud itu, dia kan sudah biasa. Lalu kemudian ketika ditanya, ibu sok tahajud, biasalah dah saya mah. Nggak ditanya juga suka tahajud. Nah, sama dengan pengajian. Pengajian juga begitu. Ketika dibiasakan, maka ibu bapak akan sudah biasa. Dan nanti akan tanya, mau ningali batur ngabring teh urang teh da urang mah geus biasa. Tuh, itu kan. Dan itu tidak akan menjadi beban karena sebuah pembiasaan ini akan menjadi sebuah gambaran hidup manusia itu nanti dibiasakannya di mana. Jadi lamun ibu bapak biasa ngaji teu ngarti, bakal teu ngarti we terus. Da biasa nage teu ngarti unggal ngaji atuh. Ya, jeung dibiasakeun ditinggal teu ngartina teh. Unggal pangajian keun bae teu ngarti ge nu penting mah ngaji we cenah. Da eta unggal pangajian da biasa kitu. Akhirnya apa? Begitu dia itu ngaji, begitu beres bubar, ibu ngarti teu? Da geus biasa ibu mah. Bapak mah geus biasa teu ngarti cenah pangajian ge. Nah, jadi itulah Bu konsepnya Pak. Jadi kebiasaan itu akan membentuk sebuah karakter dalam kehidupan kita. Nah, itu yang pertama. Jadi apapun kalau dibiasakan insya Allah. Jadi kalau kita dibiasakan makan nasi, maka ketika kita ke luar negeri lalu kemudian ketemu tidak dengan nasi, maka kita akan kelimpungan mencari nasi. Kenapa? Karena kan biasa. Lidah kita itu kan lidah nasi. Begitu disayogikeun hamburger teh lain teu hayang ngan sieun di jero beuteung bentrok jeung cacing. Wisi cacing ngadon nyerang, naon sababna? Cek cacing teh naha ieu da biasana ge cenah goreng jengkol. Biasana ge cenah sangu liwet. Nah, ieu aya nu aneh, akhirnya apa? Jadi bentrok. Makanya Bu puntennya bukan Bapak itu bukan makanannya yang mahal, perut itu menolak atau dia itu kenapa? Karena yang tidak dibiasakan. Karena bakteri di dalam tubuh kita pun dia akan melahap apa yang sudah biasa. Ya. Kan Bu di dalam tubuh kita itu kan ada dua bakteri. Ada bakteri yang positif, ada bakteri yang negatif. Bakteri yang negatif itu akan membuat kita menjadi sakit. Tapi bakteri yang positif untuk apa? Untuk memakan racun-racun yang adalah masuk ke dalam tubuh kita. Makanya dibutuhkan juga bakteri itu. Jadi makanya ibu bapak jangan takut dengan bakteri. Ada kemungkinan bakteri itu akan memakan racun dalam tubuh kita. Nah itu salah satu yang ibu bapak harus membiasakan segala sesuatu. Baca Quran, sedekah, kemudian kita ngaji. Ya lakukanlah ya sesuatu yang positif dia dibiasakan, insya Allah Bu. Kita akan tenang. Jadi ketika ketemu dengan pengajian dimanapun karena sudah biasa, kita ini udah nikmat sekali gitu. Sudah nikmat sekali. Jadi namun ningali sepanduk teh alah gebeg sia, Ustad Ucu yeuh. Gebeg alah Ustad ieu, gebeg Ustad ieu. Sugan teh gegebegan teh ngaji, ngadun gegebegan teh hungkul. Naon sababna? Da biasana ge ngagebeg manehna mah. Ya, biasana ge ngagebeg lain ngaji. Nah, saya kira itu. Dan yang kedua, Ibu ya, yang mendewasakan hidup kita itu sebetulnya bukan usia, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Bukan usia kita.
Kenapa? Karena orang ada yang semakin dewasa tetapi dia tidak atau semakin usianya nambah tapi tidak semakin dewasa hidupnya. Malahan mah aya kolot bubudakeun. Nya, itu ngolotan teh lain beuki dewasa ngadon bubudakeun. Ya Allah, nepikeun ka nu ngurusna ge mending leuwih ngurus di orok. Ya. Ya karena apa? Yang mendewasakan hidup kita apa Bu Papa? Yang mendewasakan hidup kita adalah apa? Yang mendewasakan hidup kita itu ada dua. Ya. Kita akan lebih dewasa dalam memahami hidup kita kalau kita itu kemudian kita itu bapak-bapak, ibu-ibu yang pertama adalah kita punya peristiwa dan kesulitan yang bisa kita atasi. Jadi dua hal yang membuat dewasa manusia. Yang pertama peristiwa, kejadian. Yang kedua adalah kesulitan hidup. Maaf ya, kalau manusia tidak pernah mengalami kesulitan hidup, maka dia hidupnya tidak akan dewasa. Suatu saat ibu bapak akan mengalami sebuah kesulitan. Beruntung. Kenapa? Karena ibu bapak akan mengalami kependewasaan dalam hidup. Naon margina? Margi jalmi mikir teh kusabaya masalah. Lamun teu gaduh masalah mau mikir. Nya. Dan akhirnya apa? Kita jadi dewasa. Kejadian yang sudah lalu itu akan membuat kita bisa berhenti dari kejadian yang lalu karena itu apa? Karena mungkin pelakuan itu adalah salah. Lalu kita dewasa. Moal sakali-kali deui naon sababna? Kamari ge kitu kajadianana. Nah, itu kan pendewasaan kan? Pendewasaan. Kadang-kadang maaf Bapak Ibu, lihat anak kecil tapi dia hidupnya dewasa. Kadang-kadang ningali nu geus kolot tapi nih asa kumaha urang ningalina ge. Karena apa? Karena satu, peristiwa. Setiap kejadian hidup kita akan menjadi proses pendewasaan hidup kita. Ya, yang kedua adalah kesulitan hidup. Paham ya? Pernah ibu bapak mengalami kesulitan hidup? Semakin sering, semakin dewasa nanti. Semakin sering, semakin dewasa. Tapi lamun ayeuna saya enggak pernah Ustadz, saya hidup nyaman. Saya tidak pernah mengalami kesulitan. Orang ini dia tidak akan dewasa. Makanya geus rumah tangga ge budak ieu mah kumaha? Gitu we. Anger we geus rumah tangga ge ngahesekeun keneh kolot. Naon sababna? Karena dia kan tidak pernah mengalami kesulitan. Da ku urang sagara difasilitasinya. Hayang ieu dibere, hayang ieu dibere, hayang ieu dibere, hayang ieu dibere. Sampai maaf cek inung bapana teh tos tong didamel aa keneh ku mamah dibiayaan ku bapak dibiayaan hirup aa jeung teteh mah. Sok we nu penting mah hirup we. Orang ini tidak akan dewasa, Bu. Kenapa? Karena dia tidak akan mengalami kesulitan. Sakalieun teu boga beas da moal neangan, tapi manehna bakal naon? Bakal menta ka kolotna. Da urang ge bakal mere keur budak mah. Ngan ulah kitu-kitu teuing bisi budak teu dewasa. Ya, suruh dia dewasa. Ibu bapak juga kan kelihatan ya. Kalau kita semakin banyak kesulitan kan semakin cair kan pikiran kita kan. Sok mata kudu dibiasakeun neangan kasulitan hirup. Ya, yang penting apa? Yang penting kan ada solusi. Iya, yang penting ada solusi. Kenapa? Karena di Quran juga innama al usri yusra. Yang sulit dan yang mudah itu ada begitu kan. Jadi Anda jangan terlalu ingin nyaman begitu kan. 10 hari terakhir ini enggak Bu, luar biasa ini. Sulit banget kita kalau kita tidak melawan itu. Naon margina? Awas itu terus pecah konsentrasi 10 hari terakhir itu. Mohon. Itu jamaah terus aya 2 beungeutna teh itu. Ini ada dua wajah ini. Satu ada wajah menunggu Lailatul Qadar, yang kedua wajah menunggu THR. ya mata abdi masna moal itikaf naon bisi kaliwat THR tuh. Bahaya begitu, akhirnya begitu. Jadi banyak yang tidak itikaf karena apa? Bisi kaliwat THR. Justru yang harus diingat itu Idul Fitri. Idul Fitri harus diingat-ingat. Kita 8 hari lagi loh Pak. Nah ini, awas ibu, tekeng kalang, awas tekeng kudu dicirian dina kalender. Sabab bisi kaliwat Idul Fitri. Nya, engke bisi ibu ka bapak kabobohan hudang-hudang tanggal 2 Syawal. Aduh. Ya, aduh saya tos tanggal 2 Syawal dah kasarean atuh. Mata awas kudu rancingeus teh eta, rancingeus. Makanya kenapa Rasul menganjurkan untuk ibadah itu luar biasa? Karena itu masalahnya. Karena kunci di sana adalah kita. Pendewasaan hidup itu dari sebuah kesulitan, dari sebuah apa? Dari sebuah peristiwa yang terjadi dalam kehidupan kita. Makanya nanti bapak-bapak, ibu-ibu, ending manusia itu kan mati. Ya, akhir manusia itu kan mati. Makanya manusia tidak boleh mati dalam keadaan dia itu apa? Membawa problem.
Nanti besok saya ngisi di PC akan diterangkan bagaimana agar kita kemudian menghadap Allah itu tersenyum. Begitu ya. Jadi harus bahagia kita menghadap Allah itu. Kenapa? Karena kan ada hadisnya. Inna lisaimi parhatani, parhatun inda fitrihi wa parhatun inda liqa'i rabbih. Manusia itu yang hebat itu dia berbuka dia bahagia dan ketemu Allah juga bahagia. Teu kenging mayun ka Allah rudet. Manya ayeuna rek maot we hulang-hulang. Ya. Engke teh di akhirat teh ngaharulang we. Nah, nanti dijelaskan trik bagaimana kita menghadapi itu ya, agar betul nanti kita bahagia itu sampai nanti kita terbawa dalam kehidupan kita. Manusia tidak boleh bahagia di dunia saja, Bu. Harus dibawa bahagia sampai nanti ke akhirat. Ya. Jadi harus apa? Harus tersenyum itu jangan di sini saja. Di akhirat pun harus tersenyum. Ieu mah nya di dieu tara seuri nya di akhirat jamadud. Geus kabayang ieu jami Bu di akhiratna nya ku malaikat gitu nya di kumaha gitu. Naon? Di jamadud wae atuh cenah. Keur mah di dunya jamadud atuh di akhirat mah entong tah begitu kan. Nah itu ya. Jadi kalau Bapak Ibu berpikir begini, kalau kita tidak memiliki apa-apa di dunia, di akhirat itu harus kaya. Di akhirat itu harus kaya. Iya mah di dunia balangsaknya di akhirat geura pangmiskina di. Kan kata rugi gitu kan. Kita kan akan rugi begitu. Bapak Ibu ini saya sampaikan dulu supaya nanti ada gambaran bahwa kita terjadi proses pendewasaan dalam hidup kita. Insya Allah anak-anak kita akan lebih dewasa kalau dia diberikan sebuah kesulitan dalam hidupnya. Ya, biarkan dia ikhtiar mencari solusi dirinya. Ya, kali-kali lah. Walaupun kita juga kali-kali mudahkan anak kita, tetapi kali-kali biarkan dia memberikan sebuah jawaban dalam kehidupan yang terjadi dalam kehidupannya. Bahasa Sunda kieu. Mun budak boga masalah dina rumah tangga, tong bebeja ka indungna. Bisi indungna teh milu mikiran. Indung mah beuki kolot teh kudu leuwih bahagia, lain ngadon namahan masalah jeung budak jeung minantuna. Itu harus belajar. Kayak kalau bilang, cenah rek bebeja ka emak, jung rek nambahan masalah mah. Sakitu we. Kolot tong ngadenge rumah tangga urang. Bereskeun ku urang. Meus-meus kolot teh ceurik, meus-meus kolot teh ceurik, ngadenge rumah tangga urang, budak-budak urang. Jangan, biarkan anak itu Bu, selesaikan diri hidupnya supaya dia apa? Supaya nanti orang tua melihat oh nya bagja gini boga budak teh, boga masalah teh tara bebeja tuh gitu. Ieu mah saeutik-saeutik teu boga rice cooker bebeja. Ari pek teh lain rice cookerna hungkul, jeung eusina di. Sagala bebeja. Ari sugan teh lain eusina hungkul, jeung listrikna pangmayarkeun. Akhirnya gimana? Ya kita bukan tidak mau memberi kepada anak, tetapi kan jangan sampai ini kata Ibnul Qayyim. Anda jangan sampai orang tuamu menangis karena mendengar masalah rumah tangga Anda. Ya. Jangan sampai bapakmu kemudian dia itu merenung karena memikirkan rumah tangga Anda. Tetapi Anda selesaikan dulu. Kecuali kalau sudah tidak bisa selesai dengan diri kita, maka kita minta bantuan. Dan itu pun dapat menyelesaikannya yang tidak hanya menambah masalah. Kan begitu. Neng kunaon cenah neng hulang-hulang wae. Mate asa teu ngeunah hate. Moal henteu mah alhamdulillah abdi kaling ieu teh ayana naon paling nuju asam lambung kitu. Padahal manehna teh keur loba masalah jeung salakina. Nang teu dibejakeun naon keun rek di atas ku abdi. Ieu mah asam lambung neng teh. Tapi teu aya naon jeung si Aa, henteu insyaallah. Jeung barudak henteu insyaallah. Tuh, jadi kalau teh atuh ari kitu mah emak teh bagja atuh. Tuh, beres kan? Membahagiakan orang tua kan? Begitu. Neng kunaon meuni asa hulang-hulang wae nya mah. Abi teh geus 2 minggu ngahulang teh eueuh nu maturan. Cek indungna teh rek dibaturan ku emak nya atuh mah sarangan aya naon dorok-dok beak nerangkeun kumaha di rumah tanggana indungna teh ciramai weh teurik ka dieu teh dia ciramai jual kieu sugan teh teu kieu geuningan rumah tangga haidep teh geuningan apal kieu mah moal dikawinkeun cenah ka si Aa tuh jadi we pikiranna goreng nya begitu paham ya. Sok, ya diajar sadayana. Diajar lamun boga rumah tangga, lamun boga masalah, sok. Mending selesaikeun heula sorangan, bongana dikawinkeun sakitu. Bongana dikawin. Can kolot teh ngabiayaan kawin lagi. Dugikeun ka ayeuna pan can lunas hutangna teh. Nya dugikeun ka ayeuna can lunas da hutangna teh gede. Nepikeun ka budak geus 8 can lunas keneh.
Ya, nah, jangan sampai hal-hal itu terjadi. Ya ini hanya refleksi saja Bu, refleksi saja Pak. Jadi jangan terlalu diinikan dulu. Da, ayah murang kali nu emang etama disebut teh pi indung. Aya di nupi bapak. Mun aya nanaon teh hayang nyari tawe jeung indung. Teu nanaon Bu. Yang penting tidak menyusahkan hidup kita. Ulah bapak jeung ibu teh keur ngurus budak susah, geus rumah tangga ge urang teh milu susah deui ta ulah. Kudu bahagia. Ya. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ini saya bagi 2 sesi ya. Tadi sesi pertama sudah prolog dari saya menyampaikan tentang materi yang tadi pendewasaan hidup kita. Dan ini saya banyak masukan yang harus diselesaikan di jamaah. Walaupun sebetulnya jamaah di sini perlu dan tidak perlu saya sampaikan. Ada beberapa pertanyaan yang sudah masuk. Saya dialog saja hari ini ya. Supaya tidak terlalu capek ke jamaah, tidak terlalu serius juga. Tapi santai, tapi ibu bapak bawa ilmu. Yang merasa capek, lelah karena menyiapkan sahur dari jam 2, setengah 3. Silahkan, jangan dipaksakan untuk melihat Ustadz. Dan silahkan berdoalah sesuai kebutuhan masing-masing ya. Mohon mangga Ustadz memohon naon moal sok teu naon. Malahan mak punten lamun jamaah ngagalore sadayana Ustadz mah balik we. Ya gitu nya. Keun ulah ieu tong merasa terbebani kalau ibu bapak berat ini ya. Duh nih berat ini ngali Ustadz. Ya cenah ini asa nangkot. Ini asa nangkot ya dina mata cenah. Sok silahkan aja. Tinggal berdoa bismika Allahumma ahya wa amut. Nah nanti Ustadz beres robana, nanti tinggal alhamdulillah di ahyana. Ya. Ustadz, saya punya utang, tapi belum lunas. Masihkah harus bayar zakat fitrah? Nah ini kan bukan mungkin masalah dia, tapi kan mungkin masalah kita juga kan. Saya punya hutang katanya, belum lunas. Masihkah saya itu harus bayar fitrah? Coba maaf Bapak, kalau yang dia ngambil perumahan yang harganya 1 miliar terus can lunas, maknya teh zakat fitrah. Sakit we atuh jawabanana, ngerakeun ari imah geura dicicil unggal bulan. Dicicilan teh lain saeutik, 15 juta sabulan ari zakat fitrah minta bebas. Ini kan berpikirnya sangat sederhana saja kan, sederhana. Ibu bapak pinjem itu belum lunas, unggal bulan kabayaran ari zakat fitrah hayang gratis. Jangan begini, jangan bilang bahwa Anda gorimin loh. Usah kan sina gorimin narima zakat, tapi zakat fitrah heula atuh. Zakat fitrah heula, ulah nepikeun ka hayang bebas peda boga hutang. Nah ada sadayana ge baroga hutang atuh barebas zakat. Engke atuh meureun moal ngumpul-ngumpul duit teh. Zakat, kenapa? Karena hutang Anda harus dibayar, zakat fitrah Anda harus ditunaikan. Karena zakat itu kan ada 2, ada zakat mal, ada zakat nafas. Kalau zakat harta, baru itu dari deposito yang kita miliki. Tapi kalau zakat nafas itu kan zakat jiwa, itu kan zakat fitrah. Zakat fitrah itu hubungan dengan psikologi kita. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, jangan mengeluarkan zakat utang hitung entong. Zakat fitrah tong utang hitung. Sabaraha ayeuna di dinya mah 40, urang neangan anu 35. Ya Allah neangan anu 35. Sakitu di lemur sorangan eta beda 5.000 nah mikeun neangan anu 35. Kenapa? Ini ibu bapak hitung aja. Anda 1 bulan, kita 1 tahun. Itu kita 1 tahun hidup. Makanya kenapa disebut zakat fitrah? Zakat fitrah itu kullu mauludin yuladu alal fitrah. Untuk membersihkan jiwa kita. Bukan untuk menghitung apa yang Anda makan. Ada apa yang Anda makan, tidak. Kenapa? Ini kan menghitung bagaimana kejiwaan seseorang. Ini orang zakat fitrah neangan nu murah. Nepikeun ka aya sampai ka DKM. Pak cenah punten. Nah, tiasa teh cenah 38. Abdi nawis 2.000, coba gara eta rek zakat namanya. Rek zakat nawar siapa coba. Berapa di sini zakat? 40.000, 45 ti abdi tah. Beres. Tah 5.000 na sedekahkeun. Kan beres begitu. Kenapa? Bu punten Pak, zakat fitrah tong hitungan. Menghitung kehidupan kita 1 tahun berapa? Kita diberi sehat oleh Allah, kita diberikan mata yang sangat luar biasa. Saya baca dalam Ibnul Qayyim, ada 5 organ manusia yang dia harus dibersihkan oleh Allah dengan zakat. 1 adalah apa?
Liver. Yang kedua adalah apa? Limpa. Yang ketiga adalah apa? Ginjal. Yang keempat adalah apa? Jantung. Yang kelima adalah apa? Paru-paru. Ini harus dibersihkan oleh kita. Ini siapa yang membiayai kita untuk hidup berjalan 1 tahun begini? Ku Allah di penta jakat demi asa. Masih notong ni maha teuing sini. Maaf Bu, maaf Bapak ini bagi orang kaya dan orang miskin semua. Anda ketika nanti betul tidak mampu, maaf ini, Anda sebegitu tidak mampu nanti, dia pun akan menerima zakat lagi sebagai mustahik. Kan begitu. Tapi aya nu kieu, abdi mah kade cenah zakatan cenah naon? 100.000 kadinya mah Bu da tiluannya. Da abdi sok kenging 150 tidinya. Jadi batian 50.000. Itu urusan lain, tetapi kita keluarkan dengan itu. 5 organ tubuh kita dibersihkan Bu. Liver dibersihkan dengan berapa biaya untuk liver kita? Limpa dibersihkan, berapa untuk limpa kita? Ya, setiap makanan yang masuk ke dalam tubuh kita itu kan keluar apa? Keluar cairan, hampru itu dari limpa kita. Lalu kemudian jadi hancur. Siapa yang menghancurkannya? Kadang-kadang orang nuang kiripik, tinggal di kiripik na teas, geus ka jero mah hipu. Saha nu ngahipukeunana sok? Allah. Sugan ibu tuntinya puntennya nuang kiripik, keluarna kiripik deui. Kenapa? Itu. Kemudian apa? Kita jantung. Siapa yang menggerakkan jantung kita setiap hari? Dapat 24 jam jantung itu putus suplai darah dari kita, dari yang terus berputar. Siapa yang menyuplainya? Urang mah teu apa, tinggal terang kieu we, tinggal ibu tinggal, urang tinggal gerak tinggal. Kemudian paru-paru, ada napas yang keluar masuk, oksigen juga masuk. Siapa yang ngatur itu? Orang pakai oksigen saja 1 tabung berapa itu? Ya zakat fitrah ngitung keneh geura. Nih gede atuh cenah Bapak urang budak 10 cenah. Kali 40 400 nah can urang tinggali 2 jadi 500. Nah make jeung di pikiran 500.000 harus dikeluarkan 1 tahun. Sedangkan Anda hidup lebih dari itu berapa yang didapatkan? Begitu. Betul cacat kusadayana. Entong hitungan zakat fitrah mah. Bisi teu berkah hirup urang. Nya. Golosor we sok aya mah. Tong hitungan tong. Sada abdi mah da teu mampu, kege dibere deui jadi mustahik sakitu we. Asa cingpol we hatena. Kengeng Ustad zakat fitrah pamayarkeun, mangga teu sawios. Ibu bisi ninggal aya jalma teu mampuheun bere ku urang, keur urang jadi sodaqah keur itu bebas zakat. Kan enggak apa-apa. Karena zakat fitrah boleh dibayarin orang lain kan? Boleh dibayarin orang lain. Kemudian ngelamun di lemur aya nu teu mayar zakat saya ditanya, nah teu mayar zakat teu gaduh artos sok cing teh. Sabaraha urang? Naon sababna? Ulah nepikeun ka teu dibebaskeun kewajiban nu eta. Pat bujah, da zakat fitrah mah keur anu puasa jeung nu henteu ge kudu sakitu we. Kadang-kadang aya jelema teu saum, da ahli zakat mah kudu we. Nah tara zakat, da tara puasa, keur mah tara puasa geura tara zakat. Atuh puasa atuh zakat atuh tara puasa ge atunya. Ari tempo narima geura pangeulana di geura. Nah ini kan jangan sampai begitu. Hidup kita ini mau berkah kan. Bukan ini Bu. Punten Pak Bu. Moal sangsara jelema ngaluarkeun zakat fitrah sakitu we. Nya, moal sangsara jelema ngaluarkeun zakat fitrah. Tah eta hiji. Jadi bagaimana orang yang punya hutang? Ari hutang bisa, ari fitrah teu bisa. Manya tuh kaera. Ya kitu we jawabanana. Nya. Bang Emok ungah poe mayaran geura. Torojol deui Bang Emok. Ya, mayar 100.000, torojol deui isuk mayar 100.000. Ari tempo zakat fitrah, cenah meuni beban. Ari eta Bang Emok henteu. Ya. Sok robih itu Bu. Robih eta mindset. Ingin berkah kan hidup kita kan? Ingin sehat kan? Organ ibu bapak hoyong sehatnya. Sok keluar. 2. Ustaz saya tidur tapi suka bergetar dan sering mendengarkan suara-suara di rumah. Kunaon atuh bet ngageter? Mun cenah abdi kunaon ieu? Heuh ka eta kunaon atuh? Jeung bebeja ka ustad. Emang ustad merhatikan ibu jeung bapak ngagoler unggal poe gitu. Nah, mungkin dia bertanya ada apa? Kalau lagi tidur bergetar itu ada kemungkinan tremor. Ya, tremor itu kan ada syaraf-syaraf yang terganggu ketika mau tidur. Dia mungkin aja tegang atau mungkin dia ada kolik, ususnya lagi tegang. Bisa dia juga bergetar. Jadi sok itu dah. Nah, yang bobot itu ngageter. Nya, aya gini, caroge nya lamun jel bobot itu. Nya aya gini kan. Kenapa? Karena ada yang ngorok, ada yang bergetar. Nah, kalau ngorok itu beda lagi, itu oksigen.
Oksigen biasanya, ngorok itu. Dan biasanya kalau badan yang besar itu bisa ngorok. Biasanya begitu. Jadi lamun saroge anuju ngorok, Bu, kemudian dia badannya itu digolerkeun gitu. Tah, dikitu, dibalikkeun. Dibalikkeun teh, disadakeun deh, balikkeun deh. Pokoknya bulak-balik nikeun ka subuh. Iya. Sok geura bulak-balik nikeun ka subuh, moal disada deui. Nang urang teu bisa sare. Nah, itu ada tremor. Tremor itu kan ada bisa dari kolik bisa. Kolik itu ini tegang di usus. Pami murang kali mah tengah wengi sok nangis. Aya murang kali gini kan wengi-wengi teh tengah wengi jam 12, jam 1 jual budak teh gejerit nangis. Wah, dugikeun ka ngadat. Kalem we, ulah lain ulah wakaka mana? Budak cirik tengah wengi lain kaasupan jurig lain. Ibu rek nangan jurig di mana teh dah hese atuh. Ya, bapak itu ada, dia kolik. Biasanya orang tua dulu gimana? Kalau anak nangis tengah malam, dicana keluar. Cana keluar si budak teh nya dipangku, diakos, cenah ningali ka luhur. Engke oksigen, suplai oksigennya karena otakna lancar. Biasanya jempling, dia biasanya diam. Cana we pangku ku ibu. Murang kali ngadat gitunya tengah wengi. Sanes naon sanes? Sanes naon? Dia pun anaknya usah nangisna teu aya cai cocaan. Nah, kalau tidak ada cai cocaan itu berarti dia ada tekanan. Dia ada tekanan. Sama keluar. Biasanya jalan gitu kan. Dia bikin oksigen udara masuk ke dalam tubuh, ke dalam ini paru-parunya begitu. Itu teorinya. Usah di sini pun lancek jo eta ngadat tengah peuting. Ah eta mah. Kumaha ibu we eta mah. Nya. Ari budak mah bawa keluar, salaki mah bawa we ka mana. Eta mah sanes kolik eta mah ibu. Eta mah sanes kolik, salaki ceurik tengah peuting mah lain kolik, kolak. Ya. Itu. Tremor bisa aja, Bu. Tremor kolik biasa ya. Jangan khawatir. Santai aja, santai. Enggak perlu cemas. Lalu saya di kamar, itu katanya di kamar itu usah ngadangu aya anu geblag-geblug, aya nu mapah, aya nu naon. Nah, bagaimana caranya mendeteksinya? Ini ada makhluk lain atau tidak? Tanya teman yang ada di rumah, sama enggak mendengar? Nah, begitu dulu. Ulah wae nyimpulkeun kanu lain. Gugahkeun ku lamun ibu nu kajantianan gugahkeun caroge. Pak, nguping nu geblag-geblug teu? Nguping anu ieu teu mapah teu ningali? Nah, mama tinggali asa sagala kadenge. Ah, henteu, berarti ibu halusinasi. Berarti ibu ada gangguan. Kenapa? Karena kalau ada makhluk lain, tantolah kalau ada makhluk lain, harus semuanya mendengar. Manya ibu hungkul ari bapak henteu. Sok gerak hartos teu. Puntennya, kalau ada anak melihat sesuatu ini, aku tidak, ibuna melihat enggak? Aku melihat, bunda mah enggak. Berarti budak aya masalah. Lain murang kali ningali jin lain. Budak aya masalah. Kenapa? Kalau betul ada makhluk, kenapa ibu tidak melihat sama? Kenapa bapak tidak melihat sama? Anak ada gangguan di mana? Dia ada gangguan di kornea. Dan itu terjadi dari mana? Nah, dari ini. Ini namanya apa? Di sini ada kelenjar pineal yang mengganggu sehingga anak terjadi distorsi di kornea. Makanya dia bisa melihat sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh kita. Bukan dia melihat yang goib, bukan. Da kudu lamun aya nu goib kudu sarua ningali urang ge gitu. Pan aneh punya ari itu bisa ningali ari urang henteu, ari sarua aya mah. Tah batak lamun di bumi aya gublag-geblug, aya sola suanten anu mapah ya, ada yang berjalan, tapi yang lain tidak dengar, tidak melihat, tidak merasakan. Berarti ibu yang merasakan itu gangguan. Namanya halusinasi. Bagaimana Ustadz menanganinya? Obati. Obat. Entong ditehangan nu gublag-geblugna da eueuh. Salakina teh bawa tehangan ka luhur, ditehangan ka luhur teh da eueuh naon atuh. Lalu kemudian dia cari kemana, tapi iya nggak dia, aya nu ngahiung, aya nu iya, nah itu begitu. Nah itu sudah masuk gangguan jiwa. Ya, ayah bapak ibu ibu kantos gitu, ayah di bumi tadi, set, kajabi lamun bobona nyalira, kaya batur, lamun ayah dua antiluan mah di bumi eta, tinggal ngobrol jeung babaturan. Ngadangu teh nu tadi, abdi mah ngadangu iya. Nah kalau tidak dia berarti, kalau mendengar sama berarti betul. Ada kemungkinan ada makhluk lain. Tapi saya tidak tahu apa itu. Tetiasa nyimpulkeun jin, tetiasa. Ngan meureun aya we nu ngaganggu mah. Kartos? Dari mana Ustadz munculnya? Pikiran. Halusinasi mah kan tindak pikiran. Model ibu bapak ngalangkung ka kuburan, terus sieun jurig, ari jurig nah aya teu. Nah atuh bat lumpat.
Lan ari lumpat kunaon eta? Pikiran nuturkeun aya jurig sakitu. Dari jurigna mah teu aya ngan pikiran nuturkeun kitu. Sebetulnya itu simpel. Simpel Bu. Menangani yang gini itu kan tidak terlalu ribet. Simpel sekali begitu. Paham ya? Paham nomor 2 ya? Nah itu supaya nanti ibu bapak paham nih. Kenapa? Karena kan ini cara kerja sistem tubuh manusia tuh begitu. Mata ulah waka dihubungkan jeung nanaon ulah. Saeutik jurig, saeutik jurig. Engke lila-lila di Indonesia jurig laleungitan dipitnah wae. Nya, mohon pansor usad ge nya teu kaop aya anu asam urat nyalahkeun kacang. Tas yang ngadahar kacang, ngadahar kangkung, ngadahar ieu. Wah, anu hejo-hejo teh dipitnah. Lila-lila kacang panjang monokan. Naon margina dari fitnah ku urang. Kenapa? Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Yang tidak tahu yang gaib kecuali yang dia itu diridhoi oleh Allah. Siapa? Itu pun rasul. Selain rasul tidak ada kewenangan. Selain rasul tidak ada kewenangan. Makanya dulu saya masih ingat di pesantren ada seorang yang datang kepada guru saya. Pak Ustadz, saya bisa melihat jin. Pun guru teh calik begitu. Anake tadi ningali malaikat cenah. Lalu dia ngomong begini, oh senamanya bisa ningali malaikat. Ari eta bisa dengan maneh ningali jin. Ari Ustad teu meunang ningali malaikat kan sarua gaib gene. Teu nya, aneh gitu ya. Ari jin bisa ditingali geura ari malaikat teu bisa. Kan sarua gaib-gaib kene. Nya. Kitu ya tuh Bu, cara ngajawabna mah. Jadi bisi aya anu apal nu gaib, urang ge ngaku we bae. Urang ge apal gitu sakitu. Ya. Ah itu teu percayaan, urang ge sarua teu percaya ka manehna. Ya. Seperti dongeng nu teh geuningan. Begitu saya sholat lalu ustaz cenah make jeung sholat da akhiratna ge can aya da cantang tu aya. Saya jawab gampang simpel kan. Kenapa? Rek sholat teh bisi aya sakitu. Masalah ke akhirat eueuh bae teu rugi. Nun sholat teh nu sholatna abdi. Saya yang sholat kan. Nah, seperti itu. Makanya ibu bapak awas nih. Apalagi kita zaman modern, ada HP, ada YouTube, maknya percaya keneh kanu karieu. Nya. Manja percaya keneh kanu karieu. 2 itu. Ya. Saya haid di 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Apa yang saya harus lakukan? Nya dagoan we haidna atuh. Ibu mikir jeung di pikiran kan we saberesna atuh. Yang penting maaf, istri yang haid ya wala tusolli wala tasum. 1 jangan sholat, 2 jangan saum, 3 jangan berhubungan suami istri. Itu aja. Jadi wamin ghairi dalik. Selain itu mangga. Mangga selain yang itu. Ibu mau apa bapak? Ibu-ibu mau apa 10 hari terakhir lagi menstruasi? Mau apa? Kan banyak amal-amal. Ngaji geda kenging nuju head. Ya, ngawas Quran kenging. Kenapa? Itu kan semua ada. Kemudian banyak Bu tinggal di kerehe di sagala ulah. Ngaji ulah, ngaji Quran ulah tinggalinya. Nepikeun ka sedekah we teu meunang nuju head. Ya, teu ngencelengna nuju head. Enggak, silahkan apa sah. Ngobrol boleh. Kecuali apa? Kecuali maaf Bapak Ibu. Dia tidak boleh melakukan pekerjaan yang tadi. 1 puasa, 2 sholat, yang ketiga berhubungan suami istri. Kalau puasa nanti dikodok, kalau sholat tidak dikodok. Ya. Jadi saya mengkodok saum ini atau aku mengkodok saum tetapi aku tidak mengkodok sholat. Nah begitu. Kalau berhubungan Ustadz gimana dengan suami kan libur dikodok tengke. Lan nya eta mah tinggal ngobrol we jeung salaki atuh. Manya nu kieu ditanyakeun keneh ka ustadznya. Ya, saya kira itu. Maaf ya, itu Bu. Jadi ibu kalau 10 hari terakhir lalu menstruasi, lakukan sesuatu aja yang kita mampu selain yang tadi. Pengajian ngiring mah komo di lapang mah. Kan orang yang Idul Fitri juga kalau lagi haid kan boleh ke lapang. Dia berhenti sholat atau dia tidak sholat cuman mendengarkan khutbah kan boleh. Sok gitu. Untuk sagala dihalangan karunya keur mah haid. Boga amanah naon pisan. Nepikeun ge nu haid mah teu meunang seuri-seuri acan. Badalem we atuh. Ya, silakan aja nggak apa-apa ya, begitu. 4.
apakah untuk mendapatkan Lailatul Qadar itu harus terjaga tidak tidur sampai subuh untuk dapat Lailatul Qadar? Apakah harus terjaga sampai subuh? Maaf ini dijawab Bapak Ibu ya. Lailatul Qadar itu gaib. Rasul sempat ingin menerangkan ciri-cirinya. Tetapi di luar ada yang bertengkar. Dan dicabut lagi oleh Allah. Sampai saat ini Lailatul Qadar itu misteri. Sampai saat ini misteri. Apa ciri-cirinya? Tadina ku Rasul bade diterangkan. Di luar aya nu pasea. Saya menyimpulkan. Satu. Keur nu sok pasea mah menang Lailatul Qadar sakitu we. Iya. Karena Rasul bade nerangkeun. Keluar masjid bade nerangkeun, aya nu pasea. Kata Rasul, aku melihat kalian bertengkar. Tadinya aku mau memberitahukan dari Allah. Ciri Lailatul Qadar, orang mendapat Lailatul Qadar. Tapi melihat kalian bertengkar, dicabut lagi oleh Allah. Dan tidak jadi menerangkan. Artinya, itu keur nu sok pasea mah Lailatul Qadar mah menang sakitu. Nya. Hiji eta. Maknya atuh tinggali ibu, pasea wae yang menang Lailatul Qadar. Nabi wae dicabut tinggal bari nabi anu teu paseana. Artinya apa? Itu. Pertama itu. Lailatul Qadar tidak ada kaitan dengan misteri sampai saat ini dan gaib. Dan gaib, Bu. Saya tanya Bapak-bapak, Ibu-ibu. Alhamdulillah tahun sekarang saumnya bareng. Berarti malaman ganjilnya bareng. Teu kabayang Bu lamun kamari ada yang Sabtu ada yang Minggu. Malaman ganjil jadi beda. Keur ieu 2 hiji, nu ieu kerek 20. Nu ieu 23, urang kerek 22 contohnya. Kenapa? Atuh Lailatul Qadar teh iraha atuh. Naon sababna? Kan ganjilnya beda bagi yang berbeda puasa kan? Iya, itu aja. Jadi makanya apa? Ndong dipilihan wae, pilihan. Kenapa? Yang penting apa? Kita ada. Yang kedua, dia harus saum kan? Manyatara puasa yang Lailatul Qadar. Jelema tara puasa hayang Lailatul Qadar. Kenapa sih gular-guler di masjid? Hayang Lailatul Qadar, puasa tuh, henteu, maknya tuh. Ya, dia harus puasa. Nah, lebih nanti mengkerucutkan, dikerucutkan oleh Rasulullah. Jadi apa? Cari di 10 hari 10 hari terakhir. Berarti ini sudah masuk. Ini udah masuk. Begitu. Lalu kapan dikerucutkan lagi? Berarti malam berapa? 21, 23, 27, 25, 27, 28. Kerucutkan lagi kan? Dikerucutkan lagi dalam hadis Muslim. Ya Rasulullah, saya ini tidak mampu untuk tiap malam. Bagaimana saya mendapatkan Lailatul Qadar? Kata Rasulullah, cari di 21, cari di 23, cari di 27. Kan enggak, ini kan semakin mengerucut. Tadi 21, 23, 25, 27, 29. Tadinya 10 hari terakhir. Berarti di 20 dari 2 22 24 sampai 28 punya malam 30. Sekarang kerucut lagi 21, 23, 25, 27, 28. Ya Rasulullah, saya tidak sanggup tiap malam walaupun ganjil. Cari di 21, 23, 27. Lebih mengkerucut kan jadi tilu wangi. Ada lagi kakek-kakek yang datang. Ya Rasulullah, saya sudah tua renta dan mencari malam itu mungkin saya tidak tahu kapan. Buat saya supaya langsung kena. Kata Rasulullah, di malam yang ke-27. Itu artinya apa? Bapak-bapak, ibu-ibu. Minimal kalau bapak ibu di malam ganjil ada, di hari-hari di malam itu pakailah untuk berzikir. Kumaha usah lamun abdi bade bobo, lamun tos ditakdirkeun kenging mah keur nuju sare ge meunang sakitu we. Kahartos. Cek Allah teh moal meunang naon keur sare. Enggak. Kenapa? Kalau ibu bapak ngantuk tidur aja. Lailatul Qadar akan turun. Walaupun dia lagi tidur. Kenapa? Lailatul Qadar mah kan mau beli rezeki. Rezeki mah bade keur cicing, bade keur lumpat, geus dibikeun mah dibikeun we ku Allah. Nah, seperti itu. Yang kedua, gaib Lailatul Qadar mah Bu. Gaib teu kudu di pilarian ieu, pokona mah eta we aya waktu beramal terbaik di 10 hari terakhir itu aja lah. Ya. Tah ayeuna ibunya ayeuna bapak tah ayeuna ngaosnya wayah kieu. Teh aya pangaosan deui contona. Engke ibu biasa naon we aktivitas tah malaman teh malaman 2-3 ieu teh. Ustad abdi tos taraweh ya, salat isya taraweh, abdi ngaos Quran 5 ayat bobo we, mangga.
lamun ku Allah ditakdirkeun kengeng sakitu. Dan itu bentuknya apa? Dan itu bentuknya adalah goib. Misteri sampai saat ini. Ngan keur nu pasea moal. Nya, namanya pasea kene. Boro-boro Lailatul Qadar eta mah tinggal THR ge moal. Ya. Satu lagi. Nih. Ustadz, Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Apa maknanya? 1000 bulan itu berapa tahun? 1000 bulan berapa tahun? 80 tahun. 80 tahun. Berarti kalau ada orang yang dia usianya 80 tahun, itu sama dengan dia malam Lailatul Qadar itu aja. Jadi lamun bapak ibu kerek 60 canepi sakitu we. Maksudnya dalam konteks usia gitu kan. Dalam konteks jumlah. Apa maksudnya Ustadz? Orang yang mendapatkan, orang yang dia dekat dengan Al-Quran 1 hari. Itu usianya lebih hebat dibandingkan dengan orang yang dikasih 80 tahun tapi dia tidak dekat dengan Quran. Makanya bahasanya apa? Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000. Jadi jelema nu deket jeung Quran nya ge sapoe leuwih hade daripada dibere 80 tahun tapi jauh jeung Quran. Sakitu we maknana mah. Allah masihan niswa ka urang Bu 55 deket jeung Quran. Itu hebat. Kenapa? Karena ada orang yang dia 1 hari saja hidup tapi dia dekat dengan Quran itu lebih baik daripada 80 tahun. Jadi Lailatul Qadar khairun mah keur nerangkeun deket jeung jauhnya Al-Qur'an. Sok caketan ku ibu ku bapak Al-Qur'an teh. Minimal dibaca, komo jeung dikaji ku urang. Insyaallah Allah akan membersamai kita. Kartos ayeuna mah ibu mah gawe bisi engke tunuh nya bobo we. Tong diparahraksakeun nepikeun ka subuh. Cenah kenapa? Supaya dapat Lailatul Qadar. Karena tidak yang terjaga termasuk yang lagi kerja. Bisi aya nu di damelnya di pabrik engke nya. Wih engke subuh. Ari geus waktuna meunang Lailatul Qadar malah beunang Lailatul Qadar. Kan dia bekerja juga untuk mencari nafkah kan? Dia juga lagi ibadah, begitu aja. Ya. Tapi bagi orang yang dia itu sedang maksiat, maka mungkin catatan amalnya berbeda. Saya kira itu Bapak Ibu ya. Alhamdulillah dari masalah orang lain itu kita pun terbuka masalah kita. Insya Allah bertemu lagi dengan Ustadz mungkin beberapa kali lagi di Pamengpeuk. Besok di Pamengpeuk kemudian hari Sabtu depan nggak mau dihilap deh duka di mana. Duka aja pokoknya pilarian we. Dan ibu juga bapak jangan meninggalkan kajian-kajian di tempat masing-masing ya. Supaya nanti hidup semuanya, berkah semuanya. Bilih engke maksudnya bilihnya belebaran teh acan teu penak gitunya. Ustadz secara khusus untuk jamaah Jabal Nur minta maaf lalu kemudian mengucapkan doa sehat dulu lah. Da taqabbalallahu encan. Nya engke kadang kudu lebaran heula. Terus kalau ibu bapak belum sempat untuk memberikan hadiah ke Ustadz tidak perlu dipikirin. Ya, tidak perlu jangan dipikirin jangan. Karena bagi Ustadz sudah ikhlas. Ya. Sok teu kedah ngemutan. Ini hayang merek ka Ustadz tapi teu boga, komo teu boga mah. Ya, jeung unggal papangih teu bogana teh. Tanpa teu papangih aya, tanpa papangih teu boga wae. Tapi Ustadz doain Bapak Ibu semuanya cing arageng milik pokokna mah. Nya. Cing arageng milik insyaallah murang kalihna cing leuwih saroleh tahun ayeuna nya kanggo bade lebaran ti ayeuna nya teras cing pokona urang dihampura dosa ku Allah nya bersih dosa urang sadayana teras lamun urang ge gaduh dosa keun we cing lobahan amal hade we cing seur amal hade sakitu panginten hatur nuhun ka panitia insyaallah di belakang silahkan yang mau beli aksesoris ada sok ngarah-rareun ceum. Baik. Nu murah heula we. Aya sambal awur, aya ieu naon sagala itu kos kaki sok kanggo lebaran. Ngarah ala anyar atuh minimal teh baju anyar ge kos kaki anyar. Ya. Naon emang itu nya. Sakitu Ibu, Bapak hatur nuhun sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.